Oh, game do na, game do. Ora. Anda na, away gid bay. Charwin serve. Game to. Kamang sabad dyan eh. Jok Cardo bus breaks. Puntas na lagit. Chow Jerry o Kintoy. 1-0 score. Charwin serve. Skina ba Jerry to? Laras nito na bakit? Na. Away bay. Jok. Ya wala jok ha. Tulok ng bus breaks oh. Ano yun? Cardo. Anan pitik na ba? Tira Jerry. Side out. By Jerry serve. Jok oh. Tapos Kinoy. Kini. Na. Di mapunit. Ya wabus Kintoy ya. Dos na rin. Serve by Jerry. Laras na Chow. Nani tungtong. Basig makabalik sa anak Chow kay 3-0 win yun. Sami. Lah. Tambo. Pai Chow. Hindi ba Chow eh. Post breaks. Iyay. Away good. 4-0 na sad. Sa game to. By Jerry. Cardo dito. Lah. Soko lagi Kintoy. Anak awin na ni. 0 dito bay. Para change court na ni. Agay. Change court yun. Say 0 score. Siruhan ang Badjan. Jerry serve. Jok. Naski nanasad. Ayay, mega out oh. Lah, suga serbisyo bus breaks ay. Na Kintoy, sugod na. Grabe yan yung punit. Suga serbisyo bay. 2-6 score. Tuwa nasad, awin nasad. Na di mauli oy. Yo, serbisyo suga bay. Jok ay. Nah. Agay, away. Away lagi tirada bus break so. Kintoy serve. Nah. Point yun. City 3 score. Game to. Kintoy nasad. Charwin. Lah, Jok. Subibay. Nah. Turah. Suga. Roy. Allah pitik Kintoy noon. Kusog Kintoy. Side out. Jok. May jok bay. Allah. Hapit bay. Turah Kintoy. Anan awi. Kabian lagi ako ang singko. Ito na tumatuwa. Iyay. Ito na oh, Miss Lia bay. Nah. 4 City score bay. Favor sa nag-serve. By Jerry. Anna, dalabaguanhan kini. Adi na. Di na. 8 na gyud 8. 8-4 score. By Jerry serve. Allah. Nuiwi na. Serve by Jerry gapon. Ayay, di man daw. Jis na gyud. Para warning na ni serbisyo ah. Tuwa na. Nah, side ball ra pagyo. Na warning na ba? 4 oras timba dyan sa game to. Nag-adjust pa ning badyan na ni.
Kuya, wag ka mga kardo. Lo, jok. Ayo, dia nasad. Ana. May na. Last ball gyud. Last ball gyud bay. G reserve. Para game ball. Ayay. Agat ngan jok oh. Ah, grabe ya jok oh. Grabe. Nasad kusuga serbisyo ha. Ah, gihampang skina ito. 5 na. 5 las ang skor. Stilan. Mapay siguro ni. Oro, yawas serbisyo ha. Nah. Allah. Pal rabay. Darab kalisod ni Becardo. Anna may na. Awi lang. Bro, kini. Nah, may kinaingon no. Para daw gid bay. Bang, out goal. Tagay isang chance sila toy. Boss jok. Anna may na kini. Ski na gyud. Si Tilas na. Sige, alang sa nyug daw gyud. Papsa sa, igualay sa glass. Jok oh. Goy. Gani Cardo nilupad. Loyat Cardo. Grabe ya Cardo. 8 las na. Delikado. Kuya ning maka 8 bay. Surting numero. Os jok. Wala Cardo. Lah, kali itu lagi dito. Kini. Lah. Kino naglato sila dito. Wala. Ayay. Ala. Naada yung jok. Ayay. Sus, wa mo kuan ang bola bay. Wa mo sabot. Sakto mo siya atang. Tao. Side out yun. Charwen serve para game. Ayay. Ala. Nasangit pa gido. Nah. Side out pagid boy. Delikado. Cardo serve. Ayay. Grabe na kalubag. Kini Cardo. No. Kinip. Grabe ya boy. Pilit yun. Noy bilas. Yawa oy. Delikado ni kapas-apas na ang dalagit ang badjak. Nah. Cardo. Lo. Na. Allah, ngiga Kintoy oh. Murag na sako. Murag nagdagpasag langaw si Kintoy. Grabe hapit yun na pukot ba eh. Hapit yun. Ngiga Kintoy ha. Service sa last katulong pag-survey. Na. Para game ball. Ayay. Side ball gyud. Tura. Lo. Cardo. Iga Cardo eh. Makahasi man. Na. Side good boy. Lo. Nantiray na. Isban. Anan dito. Agay. Side ball pa gyud nilihok. Sakto as dagpas ba. Nui bilas delikado gyud. Tulo ka serve wa magdaog. Servos breaks. Kanoy bira bagi diri. Nato na sa do. La. Jislas na. Anasad. Ayay. La layat Cardo. Jok. Layat asad. Agay. La pito sangit. Turo. Duta bay. La. Ingkamot yun. Grabe pa ingkamot diri bay. Turay. Lo ka dia ana kalisod yung Kintoy dito. Wana 11 na. May na kini. Yay. Usa na lang. Isodar ba serbisyo hay. Oh. Na. So sigwales last goodbye. Kakuha basta makakuha sorting numero 8. Tagsara gipildi ana. Na.
Ala. Ala, may gani ka na ingon. Igualis last. Sos, ikaw pat nga pagka-serve sa last lead to buy. Sos, ang mo. Puro na ni para daog, puro last ball. Serve la. Ya. Anan. Musipyat mo diha to eh, nan likado gid mo. Tura. Ala. Ana dala pang Kardubay. Ana may na. Agoy. Awi oh. Pagkasakto wag pa naginobra. Tiradahan kintoy. So goodbye. Diri gi pop klaro mo daog diri gyud. Kuana awisad. Anan may na. Puro bungot sa ako pra gyud ang diferensya. Pagkanindo tas duwa bay. Kuyawa. Daghan ang ipang kuyawan ng dato, kaputong na sa bulsa. Sos, igualis las, kadugay. Kalimang pag-serve na sa last bay, dito pikas. Garabe, charwin serve. Magdaog, magdi ba? Wala. Hilom ng mga tao dere. Anan! Dara di ay! Sos! Kintoy, kadugay. Pakuyawan ni may mga pansa. Tudak siya, dagba dyan. Napay game 3.